Sasaraho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani denggani basah Sasaraho dingoluki hinang kaki Guna so jadi mubah Nako di pangan roh haki Ikon rapita dua Ratu dorok marang tu dorua Yot mata
Tugas joroi kami lupa supa super dong saripia maya kota wilayah kami tulang nami marate cibetamnya ada sebagas nami lupa marate asa tapasada rohata martanya pinuji maho ale jahuba de bata amanami di bagasan manukoton di pernakok mi mataniari ima ale Tuhan naneng borha ma hamin tu bagas joromi laho mabuan yana pernami anak ngihuriami dohot buru ngihuriami laho majalo pamasumasuon siantongani huriai ale Tuhan jumuro hai madoko moreate butuh dengan baca doa semiroha nak pujalo kami satu dikion ale Tuhan yang horo be hari parason di hari Sabtu nungui mai ada Tuhan di kono perjalanan ini pihak berburu siap pengaribuan saat tolnas tuntingan anon ada Tuhan sonang sohari ribuan suak somoni ada Tuhan subi akan nama terolong keluarga akan nama doa tu nama hula-hula suak somoni akan nama doa sakota tonggo ada Tuhan dilihat ho pas-pasu nasu burungi di dalam nami di guru nami ada Tuhan naneng borha ma ada Tuhan kami tuba kacoromi lawan calo pamas-masuong sian naposoni Tuhani ada Tuhan pahot ma haposial ni bere nami doho uru nami na macalo pamasumasuori asan kia ale Tuhan terberkati ma nasida marhite pamasumasuoni nang di dalam manguduti akka ulaun lumulak sian bagas joromi ale Tuhan tong tutangamu do pasaton nami salu homa ale Tuhan nama rajai homa ale Tuhan nama nuturi asan kiat di bagasan sorang soharibu-ribuan saluhuna kami namangulahon pesta adati adi Tuhan ali Tuhan jauh pada bata amanami sok songorido nang akadongan nami naso harus sah do bisa tukion adi Tuhan molotupe ali Tuhan di bagasan perdalanan tong ma ali Tuhan ramoti nasida di bagasan perdalanan tapar rumah akan samara adi Tuhan ada Tuhan jauh pada bata amanami masa tu calon nami akan masuk langsung siamku jumulu ma ada Tuhan sesa dosa nami nagudangi unang gabialani tarapat akan masuk nanak sepasa atau Tuhan atau ngupuji hai maho marhite anakmu Yesus Kristus nami amin. Maju boleh. Masuk. Iya.
pulang dulu lah. Sarong mau sarong. Urian itu hata Yesus Kristus utama ulah acara pamasu-masu pardonga saripeon ni anak dohot burni muriai maruba matubur manorong dohot Kristian nopalita ultum sadarion imanang rotu bagus jorong itu hata nanudur honna toras dohot sisolhot rodiaka alial lama jalo pasu-pasu sian tu hata dibata alani jumur mata pasat ulanok tu dibata asa ibana patusun ulau sadarion sian nama muka ro di pasipulhom totong di bagasadani alani jumur mahita martangi yang di bagasar watabi pasahaton hadir tatu dibata martangi yang mahita ganu rohat tabi. Amin. Mari dihidap. Hite-hite goa di bata ama dohot goa nanakna Tuhan Yesus Kristus dohot goa nito di porbadia na tumapalangi dohot anoon. Amin martua mahalak na makabiyari Jehovah nalomosituro hana diak kapatikna sangat mapinoparnaiso di tanoon dapotan pasu-pasu masuduknya kapartigo. Hamoraon marlubi-lubi di bagasan jabungan
jalahok do hati goran nai rudi saliling liling. Saya orang mahito Songon holong ni rohan yamama tua kay nakon. Songon nido holong ni rohan debata dia kana malhaposan pribadi. saya orang alika buka hapusan jalan urusan nabi marsudi Martangiang mahita. Oleh Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodora mengatur hon salu pardonga sari beoni. Di ida hodo dongan namion simaruba martubur manurung. Dohot Kristian nopalita borgultom nama sakap ne malbagas. Jalan aruna sida mangilu pasu-pasum. Atong saya tata mana sida di bagasan asiroham. Pasu-pasu jalaramoti mana sida mahite-hite pakaholongi. Rajai mana sida mahite-hite to di porbadia. Asa mamuka jalamarujung di bagasadame pardonga saripion nasidai. Ale Tuhan debata saya si maroham dihami tangihon matanyang namion ala asi dohot holong neroham. Amin. puji Tuhan mari dikur ama hakai siap pengribut Tukso masari doa sakni pangabdian nona orsope pangiburu oli sudela hahuranganmi nang saruhu na bosuk na soliri pero
이긴자네 이긴장이 낭하항 기술에 낭알레 도마호망에 아이나 소랑나리 surgoi atoma mula sairo masude ulang bela cisina motte atana oi manga bato ulang sai guru meditano ai surgoi dona hosai totto Nabi Naradeli Tuhan tanah dihijangi Natinonaho Ni Yesus tu siseani Ibadi surgoi nasona Imadi surgoi nasona. Damena sumurung sian sautroha Imana maharaja ya te doa pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Horas marihida saluruh. Dihamu saluruh nanani haholongan itu hata amanami inanami keluarga ni para anak do parburu do masahuta do masahuria lumobi dihamuna dua parohokam dua tu so. Si maruba martubur manurung dohot Kristian nopalita boru gultom hatan debata dinama calo pasu-pasu pakdong asaripion hamu sadarion buat dosian surat Apostol Paulus tuhuria Efesus alai sadok ganuk hamu masih haholongi pardi hutanabe songon dirina alai dihabiari parokuanima bawana mulai salat nari alai sadok ganuk hamu masih haholongi pardi hutanabe songon dirina alai dihabiari parokuanima bawana lomos dohita ausat diri lomos doa merek kualitas neha Kristen diari para budion nan yang neangan ngoang jolma masira bahkan data mulai masa Covid tahun 2020 saat polisi sadario kalau di Pulau Jawa imana lebih 2 juta halak jolma nasir dan mari berbenuai halak Kristen doh nasola Kristen pe halak Batak nasola Batak pe ibana dan meile benuai sirah Gariada angguna jodos tokon nama ila do iba mololong geleng niba manana keluarga niba nasira anggo sonari dang behera pangkat namai toy maboru gudang ni halak namu di tuduh heli toy ma hasiat get di parlemeni adong do biak kanas lomos de iba tar songo lima musim lain 5 tahun 10 tahun 25 tahun ke depan naroha jalan di hamuna dua pe kadang-kadang bodoh aka pengaruh si sono budu mangano manahopi bahkan mempengaruhi rumah tangga dan sada si hedan untuk benuanya
Bahkan harus tidak mandok pas tidak usul narohina, tidak usul naroh. Lapatan di sini mau lutai itu kurang akasi somoni, gabe hardang dan main lebih tidak akasi somoni, mau masak akasi somoni itu batu kan yang lutai. Ya ada somoni, saya tadi gua dotehe sepak bol, on ya ada somoni marpesta, saya taruh tuh on ini tuh TV, on masih dapat usul naroh. Jadi ada udah TV, biasanya tertiba-tiba mau borhat. Idea sasana tu gereja putih borhat mah perbor tu biasanya harus butuh dua jurusan saat itu dengan sangat macam tu baik ada perangkat siapa yang siap di untuk rumah sahuta malu masa mulia perangkat masih jam 10 saat harus butuh non anak-anak masak masanggul haduk mengudung nah mungkin sekutu di benarohana. Jadi di saat isi burung malukat mas sedang sehingga sang burung dalam ini saat manusia keluarga parbu nasihat pun dewasa hutan bahagia itu dengan nak hasutunin naik lebaran dijauh saja teorinya diberi madudu oleh malukat sulit roh parbu dewasa hutan madok entah ayo semua itu harus tradisi di tedingok anggo parbu itu malukat teorinya ujungnya sudah manusia nak usah tertung lebih manusia saat di film. Anak-anak habis saya tokan hasutun belum menjaga sang kuli untuk sakit. Ujungnya saat itu gereja ujungnya nanti pak mengawape kata lebih binasida ayat tangi ngopi alam ulu manusia. Jadi konsep tidak usul naro ujung usaha itu teman-teman yang utang maksiran halang berbeda halang dari nolok tidak berbeda. Maka jujur menghibah kurang kelinta ayam nama rumah tangga ini lagi. Bahkan dia harus mengangkat dan dua membantu mengangkat kita. Ayam tuh benesiran nama kami ini. Ini huli dalam hasilan rumah. Soalnya kedua pas saja. Dua yang tadi sunahkan yang dua. Kenapa juru sehari dihaholongi amaina ilai. Bukan nama kaholongi. Gobaran horoni Kristus do turia. Gobaran horoni Tuhan Yesus do Tuhan turia. Allah mengorbankan diri. Jangan dihormati dipaksanapi ilai mah amai. Las kohapi tabayan anggo dan sangat aman Tuhan Yesus dan sangat itu dia. Sangat amai nabi sangat ni ina. Nah jok do nama PCG nama penelitian sehingga ke rumah tangga dapat kawan akan kue out alumni SMA alumni nama PCG nah bagi orang ringasnya kainan serta yang TikTok dalam TikTok mau papelan deh jadi bicara ayo maka aku juga nggak pernah dimarahi ambil. Nah, patuh jujur tuh kita terpengaruh sih akak ugamana asing, enggak kau nafkah yakin. Mulai jujur orang gue biar mau kena baju adalah soal dia dengan sukarijo biar mati namin tua PJP udah kayak macam yang aku nanti diperjuang ke rumah tangga yang menyusirkan. Tuh ya, namanya asik soalnya. Nah soal dia biar rupa pengalaman popong bebas salah aku ini. Makanya di filosofi halak pada kadang dua ini halak pada dikoilah berbutuh. Mau tahu buka buku filosofi halak pada dua ini halak pada. Kenapa jodoh itu pemain ina penting tinggal. Betul tinggi, pemain tinggi. Sekian kami
Hilas ni roha na barukilon sa Tuhan Yesus badonganmu. Sadi rajai, sadi ajari, tundini Tuhan marohamu. Ngisi ulang, ngisi pikiran, masa daroha hamu toto. Dame sumuru nasihat ginjal dilehon Tuhan marihamu. Iras ni roha na parukilon sa Tuhan Yesus bandonganmu. Hamuna dua anak nang moru setiap kata ni Tuhani pasahan molu siganu pari tu di matana sasadai. Dame sumuru nasihat ginjal dilehon Tuhan marihamu. Ilas ni roha na parukilon sa Tuhan Yesus bandonganmu. Amin. akan pinat hamau ni di bata di tahiro hamu na dunwai nang marbagas ala dang tama halak Kristen marbagas songon si pilibi
atong tangon hamu majolo hatan debata taring tu pardonga sarepeon ni hala Kristen dong ditopa debata colmai didok ibana no dang dengan sasada bawai bujung bahen madi ibana sada buru-buru pangrupi di ibana bahen akub no akub ni didok Tuhan Yesus ganuk na paulakon na niolina iya soalan na marmainan na pangalaku posa pangalakub donang na mabuat na sirangi atau na pinaduro di debata dan jadi sirangon ni jolma songono do didok debata tu bawai hamu wakabawa haholongi hamu ma parti hutamu nabi songon Kristus na makaholongi uriai jangan mengalihon diri na humokopsa unang murkam dopak nasida ikon marroha hamu marropon nasida sangat pain hamu nasida songodongan panean di hangoluan nasora suda dungi songodok hatan debata tuaka buru-buru dioloi paropuan mabawa nabi songon pangoloi na dituhani ai bawai do uluni parti hutana songon Kristus uluni uriai ikon botol porman tomang mardongan halapohon do hamenahon itu diburu-buri imana arga dijolo di dongan colma do dibata atau songon akan parang hatan dibata makanya sumulukun para sirohaon dohot habasaon dohot haserepon roha mahamu masih paune mahamu dohot masyasian saluhut riting roha mur rimas panonggahion pangicahion dau maisyan hamu ala dikicang saluhut nai masih haholongan mahamu ai ido rahu nasundenggan dunia dami nasian debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahemu na marhiti-hiti hatam manang papahenan totok mai marhiti-hiti kuarna Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulahumuna atau nunga dibeki hamu hatan debata tarinok turuhut pardonga sarebeoni namanukun mau jumono diho ale si pangoli maruba martubur manure olodoho maka jongjokon dijol debata na foto salhut doho dijolo ni dongan akan na pumudison na di pangidoroham do si Kristian no palita gultomon na nirikmon gape dongan musaripe olodoho maka holungi banasyan nasaroham dohot mangulahon sian nasa gugum dohot mamarangan parange na badiraf dohot ibana naolo dohot mangajuaji dohot hagaleon tunsura humurang parangena jalana sotupa paulahomu manang tadi konomo ibana paimadi sirang hamatian hamu sogot molo nang sadarau hamang we saluhuk nai dogma holok namanukun mau diho ale inang Kristian nopalita buru gultom niririk nisi maruba martubur manurung bahen dongan nasarite naolo doho maka jongjokon dijulu lebata na boto salhut doho dijulu dongan akan pumudison na dipangidoroham do si maruba martubur manurungon ke besinodokmu olo doho makka ulung ibana sian nasaroham dohot marpangalahon atore mardopon ibana dohot marparangi nabadia pabohala Kriste ko jalan nasotupa mahilolok ko manan tadi konomo ibana pai marisirang hamatian hamu sobot monak sadaro hamang misaluk nai dogma olo buku atau masih karena siapa mahamu bahwa hokni rohamuna
Nah poso ne debata doa mpun hatana Tuhan. Marhite-hite guar debata ama. Dohot guar anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni todi porbadia. Na pinadomu ne debata dan jadi sirang menijolna. Amin. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakot Tuhan debata puhina Tuhanmu jala asimal kanami dahamu. Di dopakon Tuhan debata puhina Tuhanmu jala pasaur humadamena tutod dimunga. Amin. Sabuni Tuhan marite Corina hakai pangribuan. Di pasu-pasu Tuhan Mahamu, asih rohana Tuhanmu, damai nasihan Tuhan debata, domian dihamu. Tuhan jala ingot martangiang badan hidupmu nasari unang ubah-ubah dan jadi masirang pinadomu di debata sisa dan rohama botomamu bisa luhur pikirani sisa datari mahamu maulasi ulaoni aido dalan pasu-pasu nasihat Tuhan debata gomosi obatan Tuhani unang madua tupalmi patun hangoluan jalan toi sama goan ingot nama Tuhan jala ingot matania pada hidupmu nasari unang ubah-ubah dan jadi masirang pinadomu di debata amin.
anak dohot borni huriata marupa martubur manurun dohot Kristian nopalina borugultom nunga pahoton padan nama calo pasu-pasu pardona saripion siat tuhata alani ita pangidong matu Tuhan Yesus Kristus asa mangulu nasi dari bagasa Tuhan jala gogdame dohot lasni ruha rumah tangga nasida jala dihangluhon na pada namne uduk nasidai alani ita jauhun matu tuhata sayang giat ma ulam dohot saluhut ngulu nasida marojahan dihapus ya dohot pakirimon natugu tu debata jahuga asa saya totong manasida marsau dohot hatan debata gan upari di bagas nasida alani ita pangidohon ma saya dipargugui jala di pasu-pasu Tuhan tama si marupa martubur manurungon diakat udonna anggiat marsangak maguar ni Tuhata jala torop akajol madapotan pasu-pasu sian Tuhata marhite parangi dohot udonna alani ita pangidohon di pasu-pasu jadi patuku Tuhata manang orwana si Kristian nopalina boru kultom disaluhut pakobasion marhite-hite pangurupion di sinodukna bahan na ibana ula-ulam nama korhon lasni roha tu saluhut colma alani tapangidohon ma sai di basa-basa on Tuhata matotong hahipason dohot hadameo jala di pasikop Tuhata malas neruha marhite di basa-basa on Tuhata matunasida akka yanakon nahipas jala patas marroha talumo binaudu jala biar mila jahuba alani tapangidohon ma anggiat ma natoras nasida malas roha marnida parturani parumah tangga nasida di basa-basa on Tuhata mahai pason nang hasonagon dohot lasni roha di natoras ro disudi akasi solho alanita pangidohon ma martangi yang mahita alia mana mina di Banua Gijang hodo harorone salohos lelehon nading gando nasol libasan nama uliutus hupasahatai masian nasan dahulu pilihan nani tuho say jalo may kariwab na khusus di jolong pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasa yang hami pilihanon pati puhon harajawmu dito ngatongan huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite toptim asal hutat kahami gudang nis olehom itu hami aslam gilgilhan mandak moliat itu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami rak martani yang mahita di dan atau partai rak mahita mandok satu perlian satu hajon satu Asine rohani Tuhata Tuhan Yesus Kristus dohot holong derohan debata amata dohot paksa orang itu diporbadia mana madongani masuk-masuk hamu saluhna sadarion marsogot hot may roli salileng dilena amin. Horas mandi kita saluhna yuk program aku cuma mau kita nanti baru malam
musik. Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya tiadalah lengkap, di mana hati girang menyambut
Berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan